NUG final part 2 teacher မှာကြိုဆိုပါရရှင်ဒီနေ့ဆွေးနွေးပေးသားမယ့် topic ကတော့ informed consent ဖြစ်ပါတယ်ဆွေးနွေးပေးသားမှာကတော့ UK မှာ obstetrician and gynecologist consultant ပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင် Q&A session ကို presentation အပြီးမှာပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်ပြီးမေးခွန်းများကို chat box မှာမေးထားနိုင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ဆွေးနွေးပေးသွားမယ့်အမကိုဖိတ်ခေါ်ပါရရှင်whatဒီနေ့ပြောမယ့် topic ကတော့ informed consent ဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့တော့သူကိုဘယ်လိုပြောမလဲလို့ဆိုတော့ဒီကောင်းစဉ်အနေနဲ့ပြောတော့မှာဖြစ်တယ်နော်ဒီ informed consent ရဲ့ definition သူကပါလဲသူရဲ့ implications တွေကဘာတွေရှိလဲအဲ့တော့ဒီ informed consent ယူတဲ့အချိန်မှာ principles တွေကဘာတွေရှိလဲနောက်ပြီးတော့ဒီ meaningful dialogue ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုနည်းနည်းပြောမယ်နောက် special circumstances တွေကိုပြောမယ်နောက်ပြီးတော့ example then patient centered approach conclusion and references yeah so the first heading is definition of informed consent or it is also called valid consent လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီ everyday မှာဆိုလို့ရှိရင် clinician နဲ့ patient နဲ့ဒီ healthcare decision တွေကိုလုပ်ရတယ်အဲ့တော့ဒီ healthcare decision ဆိုတဲ့နေရာမှာ treatment တာမကဘူး investigations တွေလည်းပါတယ် interventions တွေပါတယ် examinations any screening test referrals genetic testing clinical trial အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကဒါ clinical decision လို့တယ်နော်အဲ့လို clinical decision လုပ်တဲ့အခါမှာဒီ principle တစ်ခုလိုအပ်တယ်နော်အရေးကြီးတယ် principle တစ်ခုရှိဖို့အရေးကြီးတယ်သူက according to medical ethics မှာလည်းအရေးကြီးတယ် medical law အရာလည်း very important ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဘာလဲလို့ဆိုတော့ patient တွေဟာသူတို့ရဲ့ autonomy ရှိရမယ်သူတို့ရဲ့ own free decision ကိုလုပ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်သူတို့အတွက်သူတို့ရဲ့ medical care အတွက်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလို own free decision မလုပ်ခင်မှာသူတို့တွေက sufficient information ရှိနေရမယ်အဲ့တော့ဒီ sufficient information မှာအဓိကအရေးကြီးတာဘာမလဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့ care နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ possible risks တွေကဘာတွေရှိလဲ benefits တွေကဘာတွေရှိလဲဆိုတာကို discussion လုပ်ပြရမယ်အဲ့လိုလုပ်ပေးတဲ့အခါကျတော့မှဒါညင်သူတို့အတွက်ဒီ opportunity ရမယ်ပေါ့နော်ဒီ opportunity ရမယ် opportunity to decide or opportunity to withhold whether they want to be treated or tested or take part in the trial so that is the definitionအဲ့တော့ဘာလို့အရေးကြီးလဲနော်ဒီ why is it very important ဘာလို့အရေးကြီးလဲလို့ဆိုတော့သူကဒီအဲ့လိုမျိုးပြောခြင်းအဖြစ်နော် good patient doctor relationship ရှိမယ်နောက်ပို့ပြီးတော့ collaborative approach နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် patient outcome ကိုပို့ပြီးတော့ improve ဖြစ်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့လည်းပဲဒီ patient တွေရဲ့ expectations တွေပေါ့နော်ဒီ outcome expectations တွေကိုလည်းပဲ misunderstanding ဖြစ်နေတဲ့ဥစ္စာတွေကိုလည်းပဲ avoid လုပ်နိုင်တယ် prevent လုပ်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကဒီဥစ္စာဆိုလို့ရှိရင် part of the clinical governance ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ clinical governance ဆိုတာဘာလဲလို့ဆိုတော့ဒီ healthcare system ကြီးတစ်ခုလုံး improve ဖြစ်ဖို့လို့အတွက်ဆိုရင်ဒီ patient treatment နဲ့လည်းမရအောင် management နဲ့လည်းမရအောင်နော်ဟလာဒီနေ့ patient ကိုတွေ့မယ် consent ယူမယ်မနေ့ပြန်ကြတော့ operation လုပ်မယ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့နောက်ပြီးတော့မှပြန်မတွေ့တော့ဘူးအဲ့တော့ whatever you're doing 1000 caesarean sections in 1 month နော် so you cannot improve healthcare system အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲလို့ဆိုတော့ဒီလုံးသမျှ invested လုံးသမျှ healthcare တွေကို monitor လုပ်ရမယ်နော်ဒီ monitor လုပ်ထားနိုင်တယ် control လုပ်ထားတဲ့system ဆိုတာရှိရမယ်အဲ့လိုရှိတော့မှ any mistakes တွေ errors တွေဖြစ်လာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါတွေကို assess လုပ်မယ် assess လုပ်ပြီးတော့ဒီ learning points တွေရှိလို့ရှိရင်ဒီ learning points တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့နော်ဒီနောက်ထပ် errors တွေ mistakes တွေမဖြစ်ဖို့လို့အတွက်ကိုဒီ prevention လုပ်နိုင်မယ်ဆိုဒါ clinical governance ရဲ့ဒီ summary အကျဉ်းချုပ်ပေါ့လေအဲ့တော့ဒီအဲ့လိုမျိုးဒီ system မှာဒီ valid consent ရတယ်ပဲသူကအရေးကြီးတယ်အဲ့တော့ဒီ general medical council ဆိုရင်ဒီ general medical council ကဒါ controlling authority ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကဘာပြောလဲလို့ဆိုတော့ဒီအဲ့မှာ charges of professional misconduct တွေဖြစ်နိုင်တယ် inappropriate consent ဆိုလို့ရှိရင်can also affect the doctor's registration နဲ့ဖြစ်နိုင်တယ်တကယ်လို့ consent မရဘဲနဲ့ဒီ treatment ပေးလိုက်လို့ patient harm တွေပါတယ်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဘာအထိတောင်မှဖြစ်သွားနိုင်လဲဆိုတော့ legal claims for assault or battery ကိုသူကဖြစ်နိုင်တယ် criminal charges တွေပါတယ်ကို proceed ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့သူကပြောထားတယ်အဲ့တော့ဒီအမဟိုပါပေါ့နော် example လေးတစ်ခုပြောပြချင်တယ်
ဒါအရင်တော့ပေါ့နော်1999မှာဆိုလို့ရှိရင်ဖြစ်ခဲ့တဲ့ဥစ္စာပေါ့သူက1999မှာဖြစ်ခဲ့တဲ့အဲ့ဒီ case ကဖြစ်ခဲ့ပြီးတော့2014ကျတော့မှပြီးသွားတယ်UK Supreme Court မှာเนาะအဲ့တော့1999မှာ Nadine Montgomery ဆိုတဲ့ patient เนาะ patient name ပေါ့သူကနေပြီးတော့ sorry မေအဲ့တော့သူက pregnant ပေါ့နော်ဒီ Nadine Montgomery က pregnant ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူမှာ type 1 diabetes level ရှိတယ်အဲ့တော့သူက type 1 diabetes လည်းရှိတယ်နောက်ပြီးတော့သူကဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ baby size နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူကတော်တော်လေးကို concern ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းပဲဒီ antenatal clinic မှာသူ consultant နဲ့တွေ့တဲ့အခါကျတော့ဒီ consultant ကဆိုလို့ရှိရင် the risk of shoulder dystocia ကို discuss မလုပ်ဘူး shoulder dystocia ဆိုတာဘာလဲလို့ဆိုတော့ diabetes mother တွေမှာဒီ big baby ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ shoulder မွေးတဲ့အခါမှာ shoulder တစ်နေနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဟလာ shoulder stuck ဖြစ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့အဲ့မှာ bad outcomes တွေဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဥစ္စာကို discuss မလုပ်ဘဲနဲ့ဒီ vaginal delivery plan ကိုပဲလုပ်လိုက်တယ်လုပ်လိုက်တဲ့ခါကျတော့တကယ်တမ်း patient goes into labor ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ there is a delay between head and shoulder ကြားထဲမှာ12 minutes ကြာပြီးတော့ဒီကလေးရဆိုလို့ရှိရင် hypoxic injury နဲ့နောက်ဆုံးကျတော့ cerebral palsy ရသွားတယ်အဲ့တော့ဒီ case ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ informed consent လို့ခေါ်နိုင်မလားso informed consent လို့မခေါ်နိုင်ဘူးเนาะဘာလို့လဲဆိုတော့သူဟာဒီ patient အတွက် specific ဖြစ်တဲ့ risk shoulder dystocia ကိုလုံးဝပြောပြမထားဘူး 10% ရှိတယ်ဆိုတာကိုပြောပြမထားဘူးနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီတကယ်လို့ shoulder dystocia ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ဟာလာ serious harm အနေနဲ့ brachial plexus တို့เนาะ injury တို့ hypoxia တို့ရနိုင်တယ်ဆိုတာကိုလည်းမပြောထားဘူး although they are very small percentage အဲ့ဒါတွေကို discuss မလုပ်ထားဘူးနောက်တစ်ခုကကြတော့ other option ကိုသူမဆွေးနွေးခဲ့ဘူးเนาะဒီ elective caesarean section မဆွေးနွေးခဲ့ဘူးအဲ့တော့ဒီဟာကိုဒီ valid consent လို့မခေါ်နိုင်ဘူးပေါ့အဲ့တော့ဒီ ruling judge ကသူကဘာပြောလဲလို့ဆိုတော့ဒီclinician ပေါ့လေဒီ individual patient နဲ့ပတ်သက်တဲ့ significant risk ကို explain မလုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ the decision ကဘာဖြစ်သွားလဲလို့ဆိုတော့ in favor of Nadine Montgomery ဖြစ်သွားတယ်။နော်အဲ့တော့ law ကသူကဘာပြောလဲဆိုတော့အဲ့ဒီကစပြီးတော့ doctor focused to patient focused ဖြစ်ရမယ်။နောက်တစ်ခုက paternalistic approach ကနေပြီးတော့ free ownership ရှိရမယ်။နော် patient ownership ယူရမယ်သူရဲ့ medical care ကိုသူကိုယ်တိုင် ownership ယူရမယ်သူဘာလို့ချင်လဲသူနဲ့ဘာ appropriate ဖြစ်တယ်လဲအဲ့ဒီဥစ္စာကိုသူမှာ autonomous ဖြစ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီဟာလာဒီ success ကတခါတလေမှာဆိုလို့ရှိရင်မသိကြဘူးเนาะ complications တွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုရင်တော့မှပဲသူကနားလဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ understand ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ consequences တွေကိုသူက responsible ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့သူကနေပြီးတော့ဒီ material risk ကပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကို judge က ruling judge ကနေပြီးတော့ပြောလိုက်တယ်တဲ့အဲ့တော့ post-Montgomery နော်2014နောက်ပိုင်းကျတော့ပို့ပြီးတော့stricter rules တွေဖြစ်လာတယ်ဟာလာ General Medical Council လည်းပဲပို့ပြီးတော့ဒီ new consent obtaining procedures တွေကိုပို့ပြီးတော့ focus လုပ်လာတယ်ပို့ပြီးတော့ stricter rules တွေဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့သူကဘာပြောထားလဲဆိုလို့ရှိရင် all the reasonable options တွေကို discuss လုပ်ရမယ် patient before making the decision မှာဒါပေမဲ့လည်းပဲဒီ patient နဲ့ appropriate မဖြစ်တဲ့ reasonable မဖြစ်တဲ့ option တွေကိုတော့လုပ်စီရမလို့နောက်ပြီးတော့ဒီ research setting မှာပဲရှိသေးတဲ့ treatments တွေဟလာ options တွေကိုလည်းပဲ offer လုပ်စီရမလို့တကယ်လို့ patient ကနေပြီးတော့ဒီa reasonable the appropriate option ကိုသူကနေပြီးတော့ reasonable or appropriate option patient တောင်းဆိုတဲ့ဥစ္စာဒီဥစ္စာမဖြစ်မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီ clinician အနေနဲ့ second opinion ကိုယူရမယ် second opinion ယူရမယ်ဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲဆိုတော့ another clinician ရှိကို refer လုပ်ပြီးတော့ second opinion ကိုယူရမယ်အဲ့တော့နံပါတ်2ချက်ကဘာလဲဆိုတော့ဒီ consent making decision making and consent မှာ 7 principles ရှိတယ်အဲ့တော့ number 1 principle ကဘာလဲဆိုတော့ patient ဟာသူ့ရဲ့ role သူ understand ဖြစ်အောင်လို့ပြောပြရမယ်နော် understand their role so patient's right to choose patient's autonomy to provide or withhold and not influenced by any clinician or any carers or family members နော်အဲ့ဒါကိုသူနားလည်ရမယ်နော် at the end of the day the patient must make the decision number 2 ကကြတော့ဗာလဲဆိုတော့ there must be meaningful dialogue between the clinician and the patient နော်အဲ့လိုမျိုး
meaningful dialogue ရှိဖို့အတွက်ကို number 3 ချက်ကပါလဲဆိုတော့ enough time ပေးရမယ်နော် time မှာ enough ပေးရမယ်ဒီနေ့တွေ့မနေ့ပြန် operation လုပ်အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူး enough time ဖြစ်ရမယ်သူအနေနဲ့ reflect လုပ်နိုင်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ opportunities to ask questions တွေအတွက်ကို enough time ပေးရမယ်နောက်ပြီးတော့ what matters to them နော် shared understanding နောက် patient လည်းပဲသူဘာတွေလိုချင်လဲသူဘာတွေဖြစ်ချင်လဲသူကဘယ်ဟာကိုတော့သူမကြိုက်ဘူးအဲ့လိုစာတွေကိုပြန်ပြီးတော့ find out လုပ်ရမယ်နောက်တစ်ခုက patients မှာ full capacity ရှိရမယ်အဲ့တော့ patient capacity to consent ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဥစ္စာကို assessment လုပ်တဲ့အခါမှာ legal requirements တွေရဲ့နီလန်တိုင်းပဲတော့ရမယ်အဲ့ဒါနောက်ပိုင်းကျတော့ပြောပြမယ်နောက်တစ်ခုက lack of capacity ဆိုရင်ဘာလုပ်မလဲအဲ့တော့ lack of capacity ဆိုရင်တော့ patient သူတို့တွေရဲ့ overall benefit ကိုကနေပြီးတော့ decide လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါလည်းနောက်ပိုင်းကျတော့ပြောမယ်နောက်ပြီးတော့ patient's right to consent affected by law အဲ့ဒါဘာပြောထားလဲဆိုတော့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် patients are under restriction by the mental health legislation နဲ့ဟာလာ mental health ကြောင့်လို့သူက consent ကိုမပေးနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ patient ကို supported လုပ်ပေးရမယ် decision making process မှာအဲ့တော့ meaningful dialogue ဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာလေးကိုနည်းနည်းပြောချင်တယ်အဲ့တော့ meaningful dialogue ကဘာလဲဆိုတော့သူ့မှာက 5 pillars ရှိတယ်နော်ဟုတ်လား number 1ကဘာလဲ information given to the patients and number 2ကကျတော့ benefits နဲ့ harms တွေနဲ့ discussion လုပ်ရမယ်number 3 find out what matters to patient number 4 other information and how to give information ဟုတ်လားအဲ့တော့အဲ့ဒီ dialogue ကိုမပြောခင်မှာ patient ကသူတို့ရဲ့ role understand လုပ်မယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ dialogue ပြောပြီးတော့မှ decision လုပ်မယ်အဲ့ဒီ decision ကိုလည်းပဲ record လုပ်ထားရမယ်အဲ့တော့ number 1ကဘာလဲဆိုတော့ number 1 pillar information given to the patient ဆိုရင် diagnosis and prognosis เนาะဟလာဒီသူ့ရဲ့ယောဂအခြေအနေ diagnosis ကဘယ်လိုရှိနေလဲလက်ရှိအခြေအနေကဘာလဲသူ့ရဲ့ prognosis ကဘာလဲအဲ့တော့ treatment သူမယူဆိုလို့ရှိရင် not the reason for treatment ပေါ့เนาะဘာဖြစ်လို့ treatment သူလိုအပ်တယ်လဲအဲ့တော့တကယ်လို့ treatment မလို့ဆိုရင်ဘာတွေဖြစ်လာနိုင်ဘာ treatment မယူဆိုရင်ဘာတွေဖြစ်လာနိုင်တယ်လဲနောက်တစ်ခု options တွေပေါ့เนาะဒီfor example so medical options တွေဟလာ surgical option ယူမလား radiation option ယူမလားအဲ့မှာအဲ့လိုမျိုး discussion လုပ်တဲ့အခါမှာဘာအရေးကြီးလဲဆိုတော့ no action is one of the option เนาะတခါတလေကြားလို့ရှိရင်ဘာ action မှယူစရာမလိုအဲ့ဒီခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲ it is the option တစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတော့အများအားပြောရမယ်နောက်တစ်ခုကဒီ each option ရဲ့ nature နဲ့ outcome တွေကိုအများအားပြောရမယ်နောက် benefits နဲ့ risk of harms and success ကိုပြောရမယ်အဲ့တော့ benefits and harms တွေကို discussion လုပ်တဲ့အခါမှာ clear ဖြစ်ရမယ် accurate ရ up to date and evidence based ဖြစ်ရမယ်ပထမဦးဆုံးတော့ဘာနဲ့စမလဲဆိုတော့ common side effects တွေနဲ့စမယ် what to do number 2ကတော့တခြား recognized risk တွေကဘာတွေရှိသလဲ number 3ကတော့ဒီ patient နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ significant risk တွေကဘာတွေရှိလဲနောက် number 4ကတော့ any serious harm ပေါ့နော်အဲ့တော့ example တစ်ခုအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ patient တယောက်က laparotomy နော်တော့မယ်ဟလာ abdominal operation တစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် common side effects တွေကဘာတွေဖြစ်မလဲ infection bleeding နော်ဟလာအဲ့ဒီဥစ္စာတွေပြပြမယ်နောက်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့လည်းပဲ recognized risks အနေနဲ့ကဘာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ abdominal hernia လည်းပဲဒီ abdominal hernia wound hernia ပေါ့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာ herniation อ่ะဆိုလို့ရှိရင်ဒါ one of the recognized risk ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီ risk specific to them อ่ะဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တကယ်လို့ if the patient မှာ previous repeated operations တွေရှိခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာအရေးကြီးလဲ there is increased risk of damage to the bladder bowels နော်အဲ့ဒါတွေကရိုးတခြားလူတွေတက်เนาะဒီ abdominal တခြား operation မရှိခဲ့တဲ့လူတွေတက်ကိုပို့ပြီးတော့များတယ်ဆိုတာကိုသူတို့ remind လုပ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ any risk of serious harm so if it develops ဆိုလို့ရှိရင် serious harm အနေနဲ့ကဘာအထိဖြစ်သွားနိုင်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ permanent injury ပေါ့နော်ဒီ permanent colostomy လိုအပ်တာတို့ဘာလို့အဲ့ဒီလောက်အထိကိုဖြစ်သွားနိုင်လဲဆိုတာကိုသူကိုပြပြရမယ်အဲ့တော့ finding out what matters to patient so patients and needs တွေက patient ဘာလို့အဲ့လဲ patient priority ကဘာလဲအဲ့တော့ဒီ patient သူမှာ fertility issue ရှိတယ်တခြား family က complete မဖြစ်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားရမယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီအတွက်ကိုဘယ်ဥစ္စာ appropriate ဖြစ်တဲ့ management ဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ပြပြရမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ
three important activities for quality of life. No? For example, in the solution, the patient a pianist. Now the pianist solution, the hand operation of the comma very important. No? They say now to got other information in there. The particular intervention or treatment association, if it is innovative or teaching related or research activities, so through transparent PMA, time limit. Time limit here, the two procedure, time limit this year. For example, solution the prenatal screening test, the medical abortion, solution time limit here. The two procedure, time limit here procedure in the solution through the any time limit, time came out decision of now to go the contact. No, contact telephone number rubaru be time through my father questions the shila lution may wulu now to they have right for second opinion galo through a management advice disagree with the solution in through my level second opinion yavulu to go opportunity she how so below pay up solution any information dialogue below pay up solution the objective PM no go the subjective mahofu objective evidence based go pya na yame tagelo any facts they are mate jawu uncertain PM solution level go honest PM any uncertainties go pya me below uncertain pitale so never put the pressure to accept your preference. Yeah? The appropriate place adequate time patient to get someone else go involved in their decision solution permit now the translator interpreter decision making solution special circumstances this year. No? Special circumstances are exemplary. Number one is looking ahead to future decision. No? About your solution, the decision to go lobby no? Further treatment for the unexpected treatment the pillar 9 use solution through patient maybe they cannot make the decision because they are in pain or they may be confused or they may have the impaired capacity under general anesthesia advanced solution the placenta previa to caesarean section of there placenta previous massive obstetric hemorrhage during operation caesarean section the hysterectomy now to oophorectomy instead of ovarian cystectomy. Ovarian cystectomy is ovarian cyst will remove lauta. Consent you get it. Ovary to cool on topulu to low amesrao, who piata me. I also biome. Now to go out pa yeji lelu sure kajaro or the after the operation jalushin to explain lupiame. Ba operation will contact the localist rao. Now to go disagree with the patient's choice. The clinician think, if it is not in their best interest solution, papilo to the optional uranus to a reason it values the expectations still. Further exploration to understanding or check shouldn't provide it, and you should file for the second opinion. So for example, any solution without any reason asking for elective caesarean section and requesting sterilization at the age of 20, something like that. Yeah. So sterilization solution, it is the permanent procedure, so age 20 was, so it is not
appropriate. Number 3 ကကြတော့ဗာလဲ reviewing decision. Reviewing decision ကဘာပြောလာလဲလို့ဆိုရကြတော့ if there is a significant time lapsed since last decision solution patient condition ကလည်းပဲ change ဖြစ်သွားနိုင်တယ်တကယ်လို့သူရခဲ့တဲ့ treatment ဟာ solution လည်းပဲ new information တွေပေါ်လာနိုင်တယ်အဲ့လိုမျိုး solution လည်းပဲကိုကနေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဒီ decision ကို change လုပ်ပေးရမယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ fibroid uterus ရဲ့ symptoms တွေကို treatment လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် one of the treatment medical treatment က Asmire ဆိုတာအဲ့ဒီဥစ္စာဆိုလို့ရှိရင် one of the new treatments ပေါ့လေအဲ့တော့သူ့ကိုဆိုလို့ရှိရင် perimenopausal women တွေမှာများသောအားဖြင့်သုံးတာရှိတယ်အဲ့တော့အရင်တော့ကတော့ဒီ continuously သုံးခဲ့တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းနောက်ပိုင်းကတော့ဘယ်လိုမျိုး further research ကဘာတွေတွေ့လာခဲ့လဲဆိုတော့သူက liver toxicity တွေဖြစ်တဲ့ liver failure တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီကိုကနေပြီးတော့ review လုပ်တဲ့အချိန်မှာပြန်ပြီးတော့သူကိုပြန်ပြီးတော့ပြောပြရမယ်အဲ့ဒီဥစ္စာကိုအခုကတော့ဒီလိုအခြေအနေတွေပြောင်းသွားပြီအဲ့တော့ so if you don't want to use it so you need to explain the other options တွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခု treatment in emergencies so emergency တွေမှာ solution treatment ပေးတဲ့ဥစ္စာပါလဲဆိုတော့အဲ့ဒါဒီ less time available for dialogue နော်ကိုကလုံးဝ expect လုပ်မထားဘူးဒီလိုမျိုးဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ပေါ့နော်ဒီ expect လုပ်မထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်နောက် patient ကလည်း unconscious ဖြစ်နေမယ် lack of capacity ဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာကိုအရေးကြီးလဲဆိုတော့သူရဲ့ life saving နဲ့နောက်ဒီ prevention of the serious deterioration အရေးကြီးတယ်နော်အဲ့တော့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် massive obstetric hemorrhage ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင် hysterectomy လုပ်လိုက်တာမျိုးနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ hysterectomy လုပ်မယ်လို့ consent လုပ်ထားပေမဲ့လည်းပဲဒီတခြား emergency နောက်ဒီဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ subtotal ပဲလုပ်လိုက်တယ်နောက်ဒီ cervix ကို preserve လုပ်ထားလိုက်တယ်အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာအရေးကြီးလဲလို့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ when she regain capacity ဆိုလို့ရှိရင် what and why ဘာလုပ်ခဲ့တယ်လဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့ explain လုပ်ပြရမယ်ဟာလားဒီတိုင်းပဲ discharge မလုပ်သင့်ဘူးဘာလို့လဲလို့ဆိုတော့သူရဲ့ဒီ further management ဆိုလို့ရှိရင်ပြောင်းသွားနိုင်တယ်ပေါ့ for example ဆိုလို့ရှိရင် subtotal hysterectomy ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လို့ subtotal hysterectomy လုပ်ခဲ့တာလဲဟလာအဲ့မှာ cervix ကျန်သေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူအနေနဲ့ cervical smear test ကို regularly ဆက်ပြီးတော့လုပ်လို့လိုအပ်တယ်ဆိုတော့သူရှင်းပြရမယ်နောက်တစ်ခုက patient cannot make the decision freely အဲ့တော့တခါတလေမှာဆိုလို့ရှိရင် patient က under pressure မှာဖြစ်နေတယ် under pressure မှာဒီ from the clinician ရပဲဖြစ်ဖြစ် relatives တွေရပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะဒီ employers တွေကြောင့်မလို့ပဲဖြစ်ဖြစ် insurance companies တွေကြောင့်ပဲဖြစ်ဖြစ် under pressure နဲ့เนาะto have or to refuse the particular treatment okay ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် patient ရဲ့ belief society expectation so for example အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Jehovah Witness ပေါ့เนาะ Jehovah Witness ကသူတို့က trying to avoid and the case တွေဆိုလို့ရှိရင် absolutely avoiding blood and blood productsအဲ့လိုမျိုးဟာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ in the absence of other relatives so you need to discuss with patient alone and confirm their wish and their decision နောက်ပြီးတော့also documented in writing နော်အဲ့ဒါတွေကအရေးကြီးတယ်နောက်တစ်ခုက patient မှာ lack of capacity to make the decision အဲ့တော့ capacity ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ capacity ဆိုတာသူက understand လုပ်မယ်you pay the information ကို understand လုပ်မယ်အဲ့ဒီ informationကို retain လုပ်ထားနိုင်တယ်နောက်ပြီးအဲ့ဒီ information ကိုအသုံးပြုပြီးတော့သူတို့ရဲ့ decision communicate လုပ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါကို capacity လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီ capacity ကိုဘယ်သူက assess လုပ်အောင်မှာလဲဆိုတော့ yourself ကပဲ assess လုပ်အောင်မှာဟုတ်လား yourself and if you are in doubt solution you know other clinicians they need to help down for example solution psychiatrist neurologist you know the speech and language therapist alone you need to the capacity assess လုပ်နိုင်တယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့တကယ်လို့ patient မှာ limited capacity ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့အဲ့လဲဆိုတော့ဒီ someone with legal authority သူတို့ရဲ့ဒီ
advance in advance someone through a legal authority someone the last patient find out now to go the consultation with someone close to the patient and other members of healthcare team now your colleagues in changing discussion overall benefits overall benefits patient best interest in treat no, the patient disagree with the solution. No, disagree with it. For example, someone with legal authority, the family members, they disagree with the solution. Several steps, local process, independent mediation. More experienced colleague or independent expert. In clinical ethics committee. Court or statutory body for review. No? For example, solution sterilization. The sterilization never ever give the consent to someone with a limited capacity. No? Now to go special circumstances, others women in pain and in labor. Women are in labor, very distressed, severe pain, fetal distress, the forceps delivery, contractions, distress, there is a risk of the skull fracture, fetal injury. Valid consent case are very difficult. Antenatal classes the antenatal classes explain on admission briefly now to consent in between contractions they might use in airport. The verbal consent measure resolution to witness witnessed by the another medical profession, and there must be the retrospective record making of the decision by both obstetrician and that witness. Now, other circumstances are so unexpected pathology. Upama, the unexpected pathology, other reason the appendectomy unexpectedly ovarian pathology solution. If you are not experienced in that, if you don't know what is it, so don't do anything, just leave it. And also pelvic mass during diagnostic laparoscopy, suspicious of malignancy. So you should not do anything if it is beyond your limitation. So unexpected pathology solution, unless it is life-threatening, must not do anything. Now, to ultrasound examination is screening test to post-mortem examination. You need to explain the reason for doing that examination, reason for doing test, and the likely outcome. False negative, false positive, accuracy, explain. Example to informed consent, you may so in tiny outpatient clinic. 30 years old lady, 2 children, delivered by caesarean section, request sterilization. Her periods are regular but heavy. She also has suffered from rheumatic valvular heart disease. To our sterilization, 30 years old, 2 children, caesarean section. History milade kama to periods they are regular time heavy medical history in severe rheumatic valvular heart disease. So how does it work? What is it? Sterilization sterilizations the sort of tubes block low like that. The ligation low like block low like no like the ovum span there between embryo
အဲ့တော့သူ့ဘာအနေနဲ့လုပ်နိုင်တယ်လဲ laparoscopic အနေနဲ့လုပ်မယ်ဒါပေမဲ့လည်းပဲ there is a small chance of laparotomy ရှိတယ်အဲ့တော့ benefits တွေကဘာတွေရှိလဲသူက permanent ဖြစ်တယ် very reliable ဖြစ်တယ် 99% success rate ရှိတယ်ဒါပေမဲ့လည်းပဲ risk တွေကဘာတွေရှိလဲ failure rate က about 1 in 250 ရှိတယ်အဲ့တော့ failure rate ဖြစ်တယ် failure ဖြစ်တယ်ဆိုရင် there is the risk of ectopic pregnancy နောက်ပြီးတော့ reversal solution reversal of sterilization are very slimmed success no? and complications from the operation laparoscopy solution about complication တွေရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့ alternatives တွေအနေနဲ့ကတော့ဘာတွေရှိသလဲ alternatives တွေကဘာတွေရှိသလဲဆိုရင် combined oral contraceptive pill which is not very suitable because she has rheumatic valvular heart disease number 2 a progestogen only pill she said she is not she is easily forgotten to take regular pills number 3 are depo-provera injection depo-proveraဖြစ်နိုင်လဲ irregular periods ဖြစ်နိုင်တယ် IUCD the same as IUCD and IUS marina coil so marina coil solution it is as effective as sterilization and also on the other hand solution level it can significantly reduce the heavy periods and next option are barrier methods which is not very reliable sorry and at the end solution vasectomy now why not vasectomy male sterilization after discussion solution patient about what intrauterine contraceptive device ပေါ့နော်ဒီ marina coil ကို accept လုပ်သွားတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူအတွက်က least intervention and it is the long lasting contraception so they are 30 years old so another couple of times they change လုပ်ရတော့မယ်နောက်ပြီးတော့ heavy periods အတွက်ကိုလည်းပဲ treatment ဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးရှင်းပြရမယ်အဲ့တော့any assessment or any treatment မှာဘာလို့အဲ့လဲလို့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ patient centered approach နော် patient centered approach ကအရေးကြီးတယ် any assessment any treatment so please be polite considerate respectful and maintain the patient's dignity and privacy now we always protect the rights and their freedoms of decision and support to be involved in their decision and if possible respect their choices and always keep informed the changes conclusion အနေနဲ့ကဘာပြောရမလဲဆိုတော့ဒီနေ့တော့ sorry ပြီးမှာပဲเนาะအဲ့တော့ conclusion အနေနဲ့ကဘာပြောရမလဲဆိုလို့ရှိရင် conclusion အနေနဲ့က consent ဆိုတာတော့ဘာဖြစ်တယ်လဲလို့ဆိုရင်သူက informed consent ဆိုတာဘာဖြစ်လဲဆို it is a process เนาะ professional တွေအနေနဲ့ကဆိုလို့ရှိရင်ဒီ patient considerable decision ကိုမလုပ်ခင်မှာadequate လည်းဖြစ်ရမယ် accurate လည်းဖြစ်တဲ့ information ကိုပေးရမယ်နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ components တွေကအရေးကြီးတဲ့ components တွေကဘာတွေပါလဲ sufficient information including risk and benefits of available options တွေဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒီမှာအရေးကြီးဆုံးတစ်ချက်က no treatment is an option no treatment is an option for example solution in the uterovaginal prolapse ပေါ့နော် uterovaginal prolapse ka solution it is not a life threatening condition so some people may not bother it yeah and may not want any treatment and just the pelvic floor exercises yeah and some conservative management may be the option for them and they must understand the provided information they must have opportunity to ask questions and participation is very voluntary and free to withdraw at any time and a copy of the signed consent form must be given so this is my references coming from GMC and Royal College of Obs and Gynae
So finally, finally, it is the risk and benefit analysis. The patient specific benefit the risk to particular risk balance benefits choose direct thank you very much for listening, and we finish early, very early today. And if you have any question, please don't hesitate to ask. Okay? Very useful topic, thank you. But in general, clinical governance sign now the code of conduct the professional clinician code of conduct a good solution paternalistic approach patient focused patient centered care listen okay. the chapa options any option to benefit blue monitor medical law inappropriate consent harmful solution medical registration to patients proactive people the medical system system health policy clinical governance develop Okay, ma. So, Q&A session is like domino, Okay, ma. Oh, but I'm make a clinical governance go nenela clinical government clinical governance clinical governance clinical governance it is the framework the framework the health care solution patient treatment the investigation patient management any patient management outcome outcome focus analyze the mistakes the errors mistakes the errors any mistakes the errors analyze analyze is it preventable? It is not preventable. If it is not preventable, so in not preventable solution, barrier change the system the organization policy guideline the doctor skills knowledge human error assess assess doctor skills and knowledge solution doctor blue support below support further training further bad outcome prevention summary the chan in audit the audit it is part of the clinical governance
နော်နောက်ပြီးရခါကြတော့ဒီ audit တို့ဘာလို့ audit quality improvement နော်ဒီ quality improvement တွေ audit တွေနောက်ပြီးရခါကြတော့ဒီ incidents တွေနောက်ပြီး complaints တွေဟို dealing လုပ်တဲ့ဥစ္စာတွေအဲ့တော့အဲ့ဒီဥစ္စာတွေတစ်ခုလုံးကဒီ framework ကြီးပဲဒီ healthcare system ကြီးတစ်ခုလုံး improve ဖြစ်သွားအောင်လုပ်တာပေါ့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာကိုဒီ management နေမကဘူးအဲ့ဒီ management monitor လုပ်တဲ့ system အဲ့ဒီဥစ္စာကိုအဲ့ဒီ framework ကြီးကိုဒီ clinical governance လို့ခေါ်တယ် okay ဟုတ်ကဲ့မှာနောက်မျိုးကတော့ DM ကမေးထားတာမှာ what is the time limited procedures တဲ့မှာ time limit of procedure ဆိုတော့ကအဲ့ဒါဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့တချို့ procedure တွေမှာ time limitations တွေရှိတယ်လေအထူးသဖြင့်ဆိုရင်အမတို့ ops and gynae မှာဆိုလို့ရှိရင်example တစ်ခုအနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီဟိုပေါ့နော် prenatal screening diagnostic test prenatal diagnostic test မှာ one of the invasive test ကchorionic villus sample ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ placenta biopsy ယူတာအဲ့တော့ဒီ placenta biopsy ယူတာကဒီ over 13 weeks ဆိုလို့ရှိရင်မယူသင့်တော့ဘူးလေနော်ဒီမယူသင့်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့သူတို့ကလည်းပဲသူတို့ပြောပြရမယ်အဲ့တော့ဒီကလေးရဲ့ fetus က diagnosis ကိုရဖို့လို့အတွက်ဒီ option ရှိတယ် placenta biopsy ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ placenta biopsy ကိုယူဖို့လို့အတွက်က time limit ရှိတယ်နော်ဒီ13 weeks တဲ့ကြော်လို့ရှိရင်ယူလို့မရတော့ဘူးအဲ့တော့ဒီသူတို့ဒီယူမလားမယူလားဆိုတော့ decision ကို13 weeks မတိုင်ခင်မှာလုပ်ရမယ်ဒါပေမဲ့သူတို့သိဖို့အတွက်ကဘာသိဖို့လို့လိုရလဲဆိုတော့ placenta biopsy ရဲ့ benefits တွေသိဖို့လိုရတယ် risk တွေသိဖို့လို့လိုရတယ်အဲ့တော့ benefits ကတော့ဘာလဲလို့ဆိုတဲ့အခါကျတော့သူ diagnosis ရမယ်ပေါ့နော်ဒီ claim မှာဘာယောဂရှိလဲဆိုတာ diagnosis ရမယ်ဒါပေမဲ့ risk အနေနဲ့ကတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ miscarriage က 1 in 100% 1 in 100 ရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ရှင်းပြရမယ်အဲ့တော့ရှင်းပြပြီးတော့မှသူတို့ဒီ miscarriage risk ကို accept လုပ်သလား miscarriage risk ကို accept လုပ်တယ်1 in 100ကို accept လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် yes ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ဒီ decision ကိုbefore 13 weeks မှာပေးရမယ်အဲ့ဒါကိုပြောတာနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ termination of pregnancy ပေါ့နော်ဟုတ်လား termination of pregnancy due to social reason ကြောင့်မလို့ဆိုလို့ရှိရင်the limit ကပါလဲ under 24 weeks ဖြစ်ရမယ်လေအဲ့တော့ under 24 weeks လို့ရှိရင်သူတို့တချို့ကမသိဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာကိုပြောပြရမယ်အဲ့တော့ပြောပြတော့မှသူတို့ဒီ benefits နဲ့ risk နဲ့ balance လုပ်ပြီးတော့24 weeks မတိုင်ခင် decide လုပ်ရမယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့တချို့ procedure လေးတွေက time limit လေးတွေရှိတယ်နော်နောက်တစ်ခုကကြာအဲ့ဒါပေါ့လေအဲ့အထူးသဖြင့်ကတော့ဒီ screening test တို့ပါတော့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာကိုပြောတာပါโอเคမှာခုထိကတော့မေကုန်းနှစ်ခုပဲရှိရမှာအချိန်ကနည်းနည်းပိုသေးတော့ထပ်ပြီးတော့မေးချင်တဲ့လူရှိရင် chat box မှာပြောပေးပါနော်ဟိုဟာလေဒီမှာတစ်ခုတွေ့တယ် side effect versus recognized risk versus risk significant to them ဆိုတာလေအဲ့ဒါဒီ chat box မှာနေတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတွေ့တယ်အဲ့ဒါဘာလဲလို့ဆိုတော့side effects ကတော့ common ဖြစ်တဲ့ side effects ပေါ့နော်အဲ့တော့ common ဖြစ်တဲ့ side effects ကဘာလဲဆိုတော့1 in 10နော်versus recognized risk versus risk significant to them အဲ့တော့ for example ဆိုလို့ရှိရင်operation laparotomy လုပ်မယ်နော် laparotomy လုပ်မယ်ဒီ patient တယောက်ကို laparotomy လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ common side effects တွေကဘာတွေရှိမလဲ common side effects တွေက infection ရနိုင်တယ် bleeding ရနိုင်တယ်နော်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့လည်းပဲတခြား risk significant to them မှာဘာဖြစ်လဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်လို့သူအောင်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ previous several operations တွေရှိခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင် there is the risk of damage to bladder bowels ureters အဲ့ဒါတွေကဒီတခြား other women တွေဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့များတယ်နော်အဲ့တော့ဒီ risk တွေကသူတို့အတွက်ကတော့ဒါ significant ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဥစ္စာကိုမဖြစ်မနေထည့်ပြီးတော့ပြောရမယ်နော်နောက်တစ်ခုက recognized risk ဆိုတာပါလေ recognized risk ဆိုတာတော့ common တော့မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့လည်းပဲဖြစ်နိုင်တယ်
နော် for example ဆိုလို့ရှိရင် laparotomy မှာဆိုရင်ဘာဖြစ်သွားနိုင်လဲဆို abdominal herniation ဖြစ်နိုင်နော်အဲ့တော့ laparotomy ကနေပြီးတော့ abdominal herniation abdominal hernia wound hernia ဖြစ်နိုင်တယ်နော်အဲ့ဒီဥစ္စာဒါ recognized risk common တော့မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့လည်းပဲ it is one of the recognized risk now another example အနေနဲ့က significant to them about oral solution for example very obese women very obese women or very complex medical problems ရှိတယ်ဟာလာသူတို့က laparotomy သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်laparotomy လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာ significant side effect ရှိလဲလို့ဆိုတော့ risk of anesthesia နော်ဟာလာ risk of anesthesia သူတို့ significant risk ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဥစ္စာ၃ခုကဒါကွာတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ၃ခုလုံးပါအောင်လို့ပြောပြရမယ်Now, I'm a paternalistic doctor. Paternalistic doctor, paternalistic doctor, paternalistic, parenting load up, no? Parenting load up, natural load up. Parents, young way, say booby a cajaro, anxious people, say booby a cajaro, dialopa, who are lopa. ဟိုဟာလေးမလုပ်ပါနဲ့ဒီဟာလေးမလုပ်ပါနဲ့အဲ့လိုမျိုးလိုက်ပြီးတော့ပြောနေတာကိုပြောတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်patient တယောက်ကဟိုပါပေါ့နော်ဒီ fibroid uterus ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ fibroid uterus fibroid uterus ပေါ့နော်ဒီ fibroid uterus ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေ့ပဲတွေ့လိုက်တယ်ဟာလာတွေ့လိုက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ patient for example she's 35 years old ပေါ့နော်ဟာလာ fibroid uterus ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေ့တွေ့လိုက်ပြီးတော့ hysterectomy လုပ်မယ် hysterectomy လုပ်မယ်နော် hysterectomy လုပ်ရမယ် hysterectomy မလုပ်လို့မရဘူးအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တာပေါ့အဲ့တော့ပြောလိုက်တဲ့ solution ဒါပေမဲ့ဒီတခြား factors တွေကို consider မလုပ်ဘူးပေါ့နော်တခြား factors တွေကဘာလဲဆိုတော့ तू ကဒီ nulliparous ဖြစ်တယ်သူကလေးလိုချင်သေးတယ်နော် hysterectomy လုပ်တဲ့ solution ကလေးယူလို့မရတော့ဘူးနော်နောက်တစ်ခုကဒီ the same patient မှာပဲ oophorectomy ovaries ပါ remove လုပ်မယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါ solution သူအခုမှ35ပဲရှိသေးတာ oophorectomy ပါလုပ်မယ် solution ဘာဖြစ်သွားမလဲ premature menopause ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ premature menopause ရဲ့ complications တွေဖြစ်လာမယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုး there is no exchange of information no exchange of information မရှိဘဲနဲ့ကိုကနေပြီးတော့ပဲ comment ပေးနေတာကိုက comment ပေးနေတာ dictate လုပ်နေတာအဲ့ဒီဥစ္စာမျိုး paternalistic လို့ခေါ်တယ် okay yeah I think that is all I have seen in the chat box Okay မှာအခြားမေးခွန်းလေးမရှိတော့ရင်ပိတ်လိုက်မလားမှာဒါမှမဟုတ်စောင့်ကြည့်နေလားမသိအေးပိတ်လိုက်မယ်လေအဲ့ဒါနေဟိုလောက်စောင့်လိုက်မယ်9မိနစ်လောက်စောင့်လိုက်မယ်နော်5 minutes Okay 5 minutes ဆောက် Okayဒီ lecture ရ YouTube မှာဟုတ်ကဲ့မှာဟို record လုပ်ထားလားမသိဟုတ်လုပ်ပြီးတော့ပြန်ရှင်းပေးပါ လုပ်ပြီးတယ်မှာဟိုဟာတင်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီတစ်ပတ်အတွင်းတော့ညီမတို့ပြန်တင်ပေးတယ်မှာဟုတ်လားညီမ YouTube link လေးကိုလည်းဟိုဟာ share ထားပါတယ်မှာ chat box မှာဟုတ်ဟုတ်ကဲ့မှာဟုတ်အရင်တော့ကတော့မတင်နိုင်ဘူးမှာဒါမှမဟုတ်ခုနောက်ပိုင်းတော့ဟိုတစ်ပတ်ပြီးတစ်ပတ်တော့ဟိုမကြံအောင်ပြန်တင်ပေးပါတယ်မှာဟုတ်ဟုတ်ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်ဟို archive တွေကကြတော့ဘယ်လိုကြည့်လို့ရလဲအမဒီဟို slide တွေကိုပြောရလားမအေးအဲ့ဒါကကြတော့မှညီမတို့ကို drive ရှိတယ်မအဲ့ drive မှာတင်ပေးတယ်ပေါ့နော်တင်ပေးပြီးတော့အဲ့ဒါကိုဟုတ်ကဲ့မအဲ့ဒါကိုပြန်ကြည့်လို့ရတယ်ညီမ drive link ကိုတင်ပေးပါမယ်မဟုတ်အေးဟုတ်ပြီအဲ့ဒီ drive link လေးလည်းလို့ဟုတ်ကဲ့ညာတော့အဖြစ်မသိကြဘူးအဲ့ဒီ drive link ပေါ့လေဟုတ်ကဲ့မဟုတ်ကဲ့ပါမဟုတ်
အဲ့ဒါဆိုရင်ဟို Facebook မှာလည်းညညာခိုင်းလိုက်မယ်မှာဟုတ်ပါလေ ဟုတ်တယ် ဟုတ် နော် ဟုတ်ကဲ့မှာဟုတ်ကဲ့ပါမှာဟုတ် နားတော့ပြန်လေ ပြောလိုက်ပါမယ်မှာဟုတ် to my knowledge က ဟုတ် to my knowledge ကမသိကြဘူးအဲ့ archive တွေရှိတယ်ဆိုတာတော့သိတယ်ဒါပေမဲ့ ဟုတ် ရှာလို့မတွေ့ဘူးကွယ် ဟုတ်ကဲ့ပါမှာ လေရှာလို့မတွေ့ဘူးအဲ့လိုပဲဟိုရှာဒီရှာနဲ့မတွေ့ဘူး archive တွေရလေအဲ့ဒါကြောင့်လို့အဲ့ဒါလေးကိုနည်းနည်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းလေး ဟုတ်ကဲ့မှာ ကောင်းမယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ပါမှာဟုတ်ပြောလိုက်ပါမယ်မှာဟုတ် ဒီမှာတယောက်မေးထားတာ how long do you usually give informed consent for enough time It is a very good question Yeah it is a very good question it depends on how much complicated the procedure is and then how much complicated the patient itself is and how much complicated the diagnosis is နော်အဲ့ဒီပုံမှာမူတည်တာပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်ပြီးတော့ဒီ patient ရဲ့ capacity ပေါ့နော် patient ရဲ့ capacity သူဘယ်လောက်ထိ intelligent ဖြစ်တယ်လဲသူဘယ်လောက်ထိ absorb လုပ်နိုင်တယ်လဲအဲ့ဒီဥစ္စာတွေပုံမှာလည်းမူတည်တယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့အချိန်ကတော့ဒီ limitation ကတော့မရှိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းပဲone session မှာအယောက်100လောက်နော်ဒီ patient အယောက်100လောက်ကို run လုပ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ I don't think it is enough time to give to get the informed consent နော်အဲ့တော့ new patient ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုစားကြည့်တင်တာပေါ့နော်အချိန်ပေးတင်တာပေါ့ at least 20 minutes 30 minutes အဲ့ဒီလောက်ကတော့ပေးတင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ in practice အနေနဲ့ကတော့ practically ကတော့ maybe it is not possible in some areas or some countries ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ system ကိုအဲ့လိုမျိုး impossible to introduce အဲ့လိုမျိုးရှိတဲ့ဟာတွေလည်းရှိမှာပေါ့လေဒါပေမဲ့အဲ့တော့အဓိကကတော့ adequate time ရဖို့အတွက်ကတော့အဓိကပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ patient information leaflets တွေပါတွေကိုလည်းပဲပေးလိုက်နိုင်တယ်ဟုတ်လားဒီ patient information leaflets သူတို့အတွက် time to reflect and also you can draw the pictures so when you explain to them okay now question to kuga who give informed consent OG or house so you can dedicate someone to get the consent you can give dedication but the trained person the trained person who is experienced enough about the topic solution youနိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လည်းပဲဟိုစားပေါ့နော်ဒီ clinician ကိုယ်တိုင်ဒီ treatment ပေးမဲ့ clinician ကိုယ်တိုင် for example solution surgeon ကိုယ်တိုင်ပေါ့နော် operation solution နဲ့ operation လုပ်မဲ့ surgeon ကိုယ်တိုင်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ investigation လုပ်မဲ့ solution နဲ့ investigation လုပ်တဲ့ radiologist ကိုယ်တိုင်ပေါ့နော်မလုပ်ခင်တော့အနည်းဆုံးတစ်ခေါက်ကတော့တွေ့ပြီးတော့ပြောရမှာပေါ့နော်ပြောရမယ်သူတို့ရဲ့ understanding ကို check လုပ်မယ်နောက်ပြီးတော့သူတို့ဗာမေးကိုနေမေးရှင်သေးတယ်လေနောက်ပြီးတော့ခါကြတော့ကိုပြောချင်လို့ရှိရင်လည်းပဲဘာပြောစရာရှိသေးလဲအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာတယောက်မေးထားတာ house ဆိုတော့ house surgeon ပေါ့နော်အဲ့တော့ I don't think I mean house surgeon is still under training and under supervision noအဲ့ဒီခါကြတော့so it should be it should be the graduated trained personnel အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ရမယ် so OG ဖြစ်ရမယ်လို့တော့မပြောပါဘူးဒါပေမဲ့လည်းပဲthe clinician who is directly giving the treatment must take the consent at least once prior to the procedure
So what kind of informed consent give about normal labor? Okay, so what kind of informed consent give about normal labor? So pregnant women are there is low risk pregnant women and high risk pregnant women, and there is no pregnant women without any risk. Low risk group high risk group high risk groups the complications during antenatally, intrapartum, postpartum low risk low complication chance pregnant women pregnancy ne patat pi ye kha cha ro no di ma me tha da normal labor so ye kha cha ro ai ro ba pyaw mle so lo shin yin di nya taw a phin aro uneventfully no di without any complication ai usa o be myaw le ma de po no da pe me le be di unexpectedly ni ne no di if the baby cannot cope with laboring process solution you may need help from us, such as instrumented delivery, caesarean section, no, procedures they lula me bo, procedures they lula re kama solution lebe, the cartilage solution, chain me are kajaro, the emergency in it, be a lawyer ne, no, the lower she, distress behind occasions lady she body, alumni pyopyata. No, daga the low risk women ကိုပြောတာလေအဲ့တော့သူတို့ကတော့တည်တင်တယ်ပေါ့နော်အကုန်လုံးကတော့ဒီဟိုစားအကုန်လုံးကတော့အဆင်ပြေနေတယ်ဆိုတာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်တခါတလေကြာလို့ရှိရင် unexpected complications တွေဖြစ်နိုင်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီ something goes wrong တွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာကိုပြောပြရမယ်နော်ဒီအထူးသဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင် hemorrhage တို့နော်ဒီ postpartum hemorrhage တို့requirement of operative interventions to okay, any other questions? Thank you very much. No? Thank you very much for the moderators and also the candidates who are listening to me. And all the best. No? Okay, well. Bye-bye. Final part 2 ညီငယ်ညီမငယ်နေနဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။နောက် session ကမြန်မာချိန်4 နာရီစမှဖြစ်ပြီးတော့ medicine endocrine hypertension ဖြစ်ပါတယ်နော်။